Guys, hari ini aku mau unboxing kereta Thomas. Tuh, kereta Thomasnya. Tuh. Yuk kita buka. Ini ya. Tuh dalamnya kereta Thomas. Tuh. Cekrik. Nih guys, kita akan bakal hidupinnya gini. Ini tutupnya. Ini tutupnya. Dan ini tinggal kalian hidupin aja. Kalau kalian mau beli, bisa sih. Dan ini tinggal ditutup lagi. Nah, udah dulu ya guys. Ya, bye bye, sampai jumpa.